Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ɛ tɔ bia video tɔt ɛmɛ wä jɛ. Ŋän cä la wakä video ni wän. Ɛni ɣöö tɛɛ mi cä go̱r ɣöö nɛnɛ ba lat kɛ video. Ram mi wee wä jɛ a kuɛ share. Ruacdä wek kä nɛy da̱ŋ rɛw ti. Wek kä Doctor Riek Gai, Governor of Jonglei State, kɛnɛ Gɔl Aboyoi, Governor duŋ Greater Pibor. Yɛn gaar da̱ŋ rɛw. Ji̱n Gɔla, ɣän bä ruac kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Mɔ bɛ tekɛ jɛ bä mi ŋäc thok Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ bɛ lɛ wä lo̱c ji̱. Kä mi ŋäc thok Nuɔ̱ɔ̱rä kä biɛ cu liŋ ɛn ɛmɛ lat ɛmɛ. Yɛn gaar da̱ŋ rɛw mɔ te yɛn kä Jonglei guɔ̱mɔ. Kɛ yɛn kua̱r luni Greater Jonglei. Leave alone ba do̱ ca i̱ muec kɛ administrative area. Kɔn diaal kɛ kɔn gaat Jonglei. Kɔn diaal kɛ kɔn gaat Jonglei. Kä kɛ kɔn bo̱o̱th kä Jonglei. Ala ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Gai mëë ci jiɛn kä Nairobi. Mëë ci ben kä Nairobi, ɛ wee ci wä muc kɛ juey rɛy lɔkä. Kɛ mission dan ci wä la̱t rɛy lɔkä. Ci tekɛ juey, ca i̱ nööŋ duel wal. Ci puɔ̱nydu cɛ pual. Ci luc jɔw, ci wä kä Pibor. Yɛn Gɔla. Ci wä jiɛn kä Pibor, ci wä kä Köpɛ. Mɔ ci wä kä Köpɛ mɔ. Ɛ tämɛ jɛn cäŋ dhiecdiɛn wal kä ji̱. If I'm not wrong, Gai. Jɛn cäŋ dhiecdiɛn wal cäŋ bä kɛliɛn kä ji̱. Kä ɣöö jiök i̱ cap ɣöö bia rɛy wec. Thil mi jiäk kä ɣöö dee cap dee kɛ ben rɛy wec. Gɔaa ɣöö dee cap dee kɛ ben cäŋ. Duŋni ɣöö wä naan ci wä kɛ ji̱ mi lot ni jɛ bi cap bikɛ ben wi̱i̱. Kä ruac kɛ Gɔla. Gɔla ŋu mɛ cɛ jäpä ni jäk kä rɛy lɔkä mɔ. Ku jäpä ni gaat kɛnɛ di̱t kä män. Kuakä lɛ wä nyɔk pen ciaŋ kɛn ɛ ɣöödi. Gai. Gai mi lot ni jɛ ɣöö nɛ bi nɛ kɔn bikɛ luny cäŋ. Gai mi ci ruac kɛ Gɔla. Bi Gɔla Aboyoi bi lat jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. Dhol tɔ̱rɔ̱ tɔ ci cuc tɔ. Dhol ti mäc wurä. Ti jiɛn kä wuröör kɛnɛ nyirɔl mäc kɛ wurä kɛn gaa lɔkä. Mäc kɛ wurä cuɔp kä Köpɛ ci wä nyɔk mi putkɛ. Kɛn gaa lɔkä. Ci wä kä Tiɛɛr Guɔl kui̱ yiër. Thil rol buny mi nan mi ci wä thi̱n lɔŋ. Tekɛ kui̱ yiër yɛn guɔ̱mɔ. Ɛ jɛn kumä la wä yɛn raw, wä yɛn raw yɛn ɛ män. Yɛn ɛ ma jɔk gua̱ndɔɔŋ. Ɣän ɛ gɔɔydɛ kä ɣöö cieŋ tɛn naath ɛ Gai. Gai män kɔn kɛ män, kɛ män dämuɔɔri. Män kɔn kɛ män ka̱n dämuɔɔri. Män kɔn ri̱wdiɛn kɛ nyieny muɔɔri. Män kɔn ri̱wdiɛn. Ri̱wdiɛn män kɔn ti kɛ riɛm kɛ kä Gai. Gai ɣöö dɔ̱t wä tuɔɔk kä rɛw wal. Dhɔr mi kä wuröör gaat kɛnɛ män ka wurä. Nɛy ti kɔn ca kumɛ liŋ kɛn ɣöö bikɛ nyuur rɛy wec kä wuröör. Ka wurä kɛ jäpɛ, näk jäpɛ kä. Gäk kä dunia guɔ̱mɔ ci na wä wa na näk kɛn kä Tiɛɛr Guɔl. Nɛy ti kɔn ca na näk kä Tiɛɛr Guɔl Gai cɛ jɔɔy ɣöö nɛnɛ, this one is a serious crime. Kä war crime. Thil ram mi dee jal kɛ kaki. Mi dee rɔɔdɛ wä mat, mi dee rɔɔdɛ wä mat cap. Kuɛ cap rɔ kɔkiɛn kuɛ kɛ lɛ wä na imagine. Ya jama liŋ mi görkɛ. Na mi wanɛ kɛ wä timɛ ba, kɛ wä timɛ ba kɛ thuk kɛ naath. Bia jɛn kɛn yiër bia kɛ lɔ bo̱th la kua̱r. Banɛ kɛ lɔ bo̱th la kua̱r, banɛ lɔ kua̱r ŋa̱ni. Gai. Ciɛ ŋa̱c ɣöö runku cikɛ la run däändi. Nɛy ti kɔn ŋa̱r, nɛy ti kɔn ŋa̱r kɛ kɛ cikɛ gaatkun tämɛ kɛ gaat ŋa. Mi ca ila la̱r kɛ thuɔ̱k naath ŋän bä ila thuɔ̱k. And I don't care. Gai ji̱n ci la ram mi ti̱t. Ti̱n kɛ gaat ga̱a̱nku. Min go̱o̱ri bi lɛl, bi go̱o̱ri bi lɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ta̱m pa̱ny. Go̱o̱ri wä ji̱n bi legacy mi gɔaa bi a ba̱ny piny. Gai. Gai mɛn an te na go̱r muɔ̱ɔ̱n, mɛn te na go̱r muɔ̱ɔ̱n. Kɔn gaati, kɔn gaati ti te pieth kä Köpɛ. Min ŋäcnɛ la memory kä kɔk kä ji̱. Ɛ ɣöö ji̱ la ni wun a ɣa̱n ti nööp ban a bɛ bä ɣa̱n ti nööp. Kɛ ɣöö ji̱n ji̱ raan jalam ni wal. Ki̱ni kɔn mär la wä bi te la raan SPLM party. Mi kula party, mi kula duun raan ta̱m pa̱ny, mi kula ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ ɣöö te mi Gai party SPLM, ŋa̱r ji̱n ŋa̱r rɛy lɔkä. Ciɛ ŋa̱r ŋa̱r party SPLM ɛ ca thuɔ̱k. Ciɛ cu ɣɔ̱ŋni gaan kɔn dee party dee guɔ̱rä kɛn. Ɛ? Salva Kiir mɛ a duŋ mi la guic la lɛpɛ waŋdɛ gɔaa. Derɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ram mi naan ci relationship dɛ ŋa̱r ŋa̱r between cap kɛ civilian ti kɔn tekä Jonglei State. Min ci relationship diɛn ŋa̱r ŋa̱r ɛ ji̱n. Gai. Gai ji̱n ki̱n go̱rɛ wee la wi̱i̱ go̱ri ɣa̱c ɣöö. Ɛŋu ci ku pɛn ni ɣa̱c ɣöö la ɣa̱c ɣöö Gai. Wä yɛn jiɛn wiaa näni cap män, imagine. Män kɛnɛ gaat Män ŋän gaat. Ɣän a, I'm a woman. I will never stand with a leader mi jɛn bi män bɛ kɛ näk kɛnɛ gaat. Ji̱n leader mi näk män kɛnɛ gaat ma ci nation ciɛ näk. Ɛn ka̱n mi wä kä live video. Everyone knows. Ka̱n mi wä live video. Duŋni wä Gargai. Näk män lɔɔkä kɛnɛ gaat lɔɔkä. Ci cuŋni ji̱n kɛ SPLM party kɛ jɛ. Ŋar ni SPLM party, ŋar ni jɛ ŋar. Cɛ ji̱n Salva Kiir Mayardit ŋäcni ɛ ɣöö nɛnɛ ca yi mi duŋ party ca ŋar ŋa̱c, ca ŋar ŋar Gargai. Gargai lueek ɛn gɔla, gɔla a ruac kɛ dhɔɔlkiɛn kɔn ci wurɛ ruɔ̱ɔ̱p ti wana näk kɛn. Mi dɔ̱ŋ kä ji̱ ji̱n gɔla Boyoi. Gɔla Boyoi. Ji̱n ŋut kɛ kuɛɛr, ji̱n gat mi tɔt. Politik ciɛ pa jɔny guɔ̱mɛ. Cua yi jakä gabana, cua yi wec, cua yi nyɔk kɛ luc lädä. South Sudan mi te kɔn thi̱n, we are still living. Future an ŋot ɛ so bright. Nɛy ti kɔn bo̱o̱th kɔn kɛ ɛ kɛn kual tim ti wal ti. Tomorrow ji̱n bi cap kɛ ji̱n kä. Guɔ bi cap kɛ jɛ thi̱n. Ji̱n bi thuk wi̱i̱ cap lɔɔkä. Run bɛ tuɔɔk di. Cap lɔɔkä kɛnɛ cap Murle ni kɛ kɛl thilɛ kɛ dääk. Mi te kam diɛ ni wänä duŋ kä ɣän nɛ la bi wan jäpä ni jiɛɛn bikɛ wä wan, bi wan kä Lɔw, bi wan Lɔw kä jiɛɛn bikɛ wä kä Murle jɛn nan te thi̱n. Lakin känɛ mi tuɔɔkä kɔn ɣän nɛ ɛ mi te jäpä ni kɛ ko̱r ila Lɔw wä ba jäpä ni wänä. Kä mi te mi ci Lɔw jɛ ila jäpä ni la bäkɛ ba Lɔw ba kä bä nɛ kɛn. Ji̱n gɔɔla telephone kä niɛ bi jäpä ni kur kɔn rɛy ruɔp Lɔɔkä. A rɔɔdiɛ riet kɛ rɛy ruɔp Lɔɔkä. A Lɔw kɛ ca nyuak kɛ dup diaal. Ala Gargai duundä mi lätdä mɔ kɛ ca bi lar lätdä Salva Kiir Mayardit nɛmɛ lät jɛn Gargai. Kɛ Gargai cɛ rɔɔdɛ jiëë gɔaa ɣöö nɛnɛ. Duɔ̱ɔ̱p nan guiy yɛ nɛnɛ i̱ bɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jiäk kɛ jɛ i̱ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Gargai pa̱t nɛmɛ pa̱t dan kɛɛl ɣän kɔn ji̱ lakin mi lätdä mɔ cäälä. I'm a woman. Jɔw rɔ ba liŋ män. Ɛmɛ bi na wä kä election bɛ tuɔɔk bi na wä election. Jɔw rɔ mi wa liŋ män thil cieŋ mi bo̱o̱th kɛ ji̱ kä Lɔw. A lar ji̱ ni gɔaa. Ci dee ben kuäärä bi na bɛ jiac nhial. Ɛŋu mɛ te di na jiak kuäärä ɛŋu känɛ mɛ ɛŋu känɛ tuɔɔk. Mɛ te ma jup kuäärä ɛŋu känɛ mɛ tuɔɔk. Kä mɛ dan wanɛ nɛnɛ jiŋ ca kam wä ca kam nɛy ti kɔn ci ma party. Ci ma mother party. Mi ci ku ben thi̱n ram nan ku la ran mother party kä SPLM. Ɛŋu bä nam bä tuɔɔk Gargai. Kä ji̱n ci la ram mi di̱i̱t. Ɣän jiök ni ji̱ gɔaa ruacni kɛ gɔlä Boyoi kɛ mɛ ca latdä. Ciɛ mi gɔaa. Mi ji̱ ram wä kä köpɛ kɛ peace. Jäpä ni tɔ rɔ̱diɛn woc kɛ jɔw wi̱c. Jäpä ni rɔ woc kɛ jɔw wi̱c. Bi na kulɛ wä rɛy wec gɔaa. Mi kɛ peace dun naŋ mɔ. Ala ɣöö agenda dun nɔmɔ ku tha̱a̱n ɛ kuëë withdraw. Enough is enough.